Саха радиотын ағуынбе сыллаах үбүлүөйүнен уонна Улуу Кыайыы сеттуын сылын көрсө. Араадьыйatan бөлөх улуустарынан аянныр. Айыр үлэһиттэрэ Үөһээ Бүлүүгэ сырыларын туһунан келер сюжетка көрөң. Үөһээ Бүлүү улуууһугар радиотын кыттыылаахтара аан-бастаан Дүллүкү нэһилиэгэр сырыттылар. Манна олохтоохтору кытта көрсүһэн санаа атастастылар материал хомуйдулар. Сүрүн кыалга дем булар радио күнү эхиллен багалалар бит. Бара обу протураллар. Оннан радио бит буллаанаттан этебгелер хорохдерге сибэхмел тогобит. Оннан тиемит эме муньяктан бу центр технический центрге кепсетен манна канды тоо каппатын хорохилге тоо каппатын тоо уанны элдерин баарсар эми вопростар баллар. Манисерге сылдьыбыт нэһилиэгэр Сахана санаа көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын эржоннун ансамбл олохтоохторга наан кэнсэ көддөддө. Күн ахсына радионан истер күйөх экранын көрөр диктердире, экран катахоттугар сылдьа тутаах улэһиттэр санаа тахсанылаабыттара, саңарбыттара көрөөчүлөр кеңсиңээрилерин ылла. Туохтун хастын бит фоловун туохты шугай байыр ныллары бит ансамбллары өссөйти вальска чөптөк ырылар балдары бит оннук дискеннен тахарын тохтулар боллар өсөрдү булу тохтолус ассынны бит. Радио сылын соругун сидерен олохтоо Хотун Бүлүү каналынын өстиячилерин, саңаарачыларын кытта буха фирге кепсеттилер. Онтан десант салгы улууһугар айынната. Александр Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениента Үөһээ Бүлүү.